Үтүө күн күндү көрөөччүм! Таатта улууһугар олунньу 101, 102, 103 күннэригэр итэҕэл тула аһаҕас кэпсэтии буолбута. Ол онтон быһа тардан, үүтүн, сүөгэйин, сүмэтин бу буолуохтаах диэбиппитин, саҥарар киһи аатын, дуоһунаһын таһаарбакка эрэ, Көрдөрбөккөбүт эрэ, биир халыыпка барыларын уган туран, орто дойду олохтоохторо буоларбыт быһыытынан, дорҕоонноох ааттар, дуоһунастар иһиллибэттэр диэн эрдэттэн тэрээһиҥҥэ баара. Ол чэрчитинэн тутуһаммыт биһиги эмиэ дьон барыта үксэ көрөн билэр дьонноро тыл эппиттэрин быһа тардаммыт Эһиги болҕомтоҕутугар көрдөрөбүт, бэйэҕит түмүккүтүн бэйэҕит таһаарынын, бэйэҕитигэр көрүн-истин, илэйэ. Күндү дьонум, сэргэм, эһигини үгүскүтүн көрбөтөҕүм, истибэтэҕим үрдээх өр буолла. Ол иһин ахтыбычча барыгытыгар суол тобулунар, аартык арынар, биһиги омук быһыытынан салгыы олохпут суолун тобулунар сүрдээх эппиэттээх, сүрдээх үтүө күммүтүнэн уку барыгытын эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ дуу, доҕотторуом. Дьэ, бу маннык үтүө дьикти кэми биһиги дьиҥинэн Биһиги кэтэспиппит, манаспыппыт сүрдээҕин ыраатта. Ол иһин биһиги сороҕор бэйэбит мунабыт, тэнэбит, сороҕор бэйэ-бэйэбитин бу ойуур иһигэр сылдьар курдук сүтэссэбит. Дьэ онон, доҕотторум, Биһиги омук быһыытынан бары биир сомоҕо буоларбытыгар биһиги сүрдээх дьикти, кэрэ кэммитин, суолбутун бу тобулунар кэммит кэлбитинэн бука барыгытын өссө төгүл барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онон бу дьикти кэмҥэ кэлбиппитинэн билигин манна мин бэйэм наһаа үөрэ көрөбүн, бэйэм ытыктыыр, бу маннык кэмҥэ көрсүөхпүт диэн бүөмчү саныыр дьоннорум үксүбүт кэлбитин иһин бука барыгытыгар Дириҥ махтал буоллун дуу. Дьэ күнүм биһи маннык кэмҥэ өссө дьэ салгыы суолбутун-ииспитин дириҥник биһи суолбутун-ииспитин сөптөөхтүк тобулунарбытыгар араата Үрдээ дьикти кэм кэллэ, биһиги улахан улуу тымныыны биһиги ааһан эрэбит, бу сылаас кэмҥэ кэлэн эрэбит, бу тэрээһини тэрийбит дьоҥҥо махтал, саамай сөптөөх сиргэ, сөптөөх кэмҥэ бу биһиэхэ аны бу кэми анаабыккытыгар барыгытыгар махтал буолуохтун. Дьэ уонна үлэлиэхэйин, бары сүбэлэһиэхэйин уонна бу Биһиги Таатта сирин, ытык Таатта сирин дьоно суол тобулааччылар уруккаттан оннук бу суруйааччыларбыт үлэлээбиттэрэ бу биһиги Бу биһиги иннибитинээҕи улуу дьоннорбут бу Саха сирин суолун тобулбуттарыгар барыларыгар махтал этэ этэбит. Кинилэр суолларын батыһан биһиги бэйэбит омук быһыытынан бигэтик олорорбутугар уонна син бука бары дьон курдук итэҕэллээх, дьон курдук биһиги эмиэ бэйэбит кыахпытын көрүнэр дьоннор буоларбыт туһугар эһиэхэ барыгытыгар өссө төгүл бу күҥҥэ дьэ сүбэлэһиэхэйин, үлэлиэхэйин, хамныахайын диэн үөрэ-көтө эһигини барыгытын ыҥырабын. Чэдигирдик. Бу Тааттаҕа 104 сыл таптал, эрэл, итэҕэл тыла ааттаммытын тоҕо маннык ааттанна диир диэн ити тугунан ситиминэн даҕаны ыйыталлар, биирдиилээн да ыйыппыттара. Ону такарта кырдатан диирим дуу. Дойду президенэ Владимир Владимирович Путин Бэйэтин укааһынан 104 сылы иккис төгүлүн дьиэ кэргэн сыла биллэрбитин биһи олох олус диэн үөрэ истибиппит. Бу 2008 сыллаахха эмиэ дьиэ кэргэнэ диэн биллэн турар. 104 сылга бу иккистээн этилиннэ. Ол аата буоллаҕына дойду президенэ бу дьиэ кэргэн сыанабылын, сыаннастарын өрө тутарын өссө биирдэ дакаастыыр диэн буолар. Онтон Ил Дархан бэйэтин посланиетыгар 24 сыл оҕо сыла диэн эмиэ эппитигэр биһи эмиэ олох үөрэ истибиппит. Онтон буллааны биһи толкуйдаан хайдах бу ситими салҕаан Тааттаҕа туох сылын биллэрэбити диэн толкуйга бу нууччалыы эттэххэ вера, надежда, любовь дии. Путин тохсунньу ый бүппүс күнүгэр үс оҕолоох дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох статустарын ылар диэн буолла. Ону бу кичик Вера Надежда Любовь ити үс оҕолоох. Үс оҕо аата. Онтон буллаҕына Вера Надежда Любовь хахылыы тылбаастаатахха биир өттүттэн ааҕыллар. Ол аата таптал, эрэл, итэҕэл буолар. Таптал, эрэл, итэҕэл сахалыы тылбааһа бэрт дириҥ. Манна буллаҕына ити специалистэр этэллэринэн даҕаны биир тылга бу таптал диэн ис хоһооно бу икки сүрэх эрэ таптааһына буолбакка дьиэ кэргэнэ таптааһын баар буоллаҕына дьоллоох оҕо саас үөскүүр барыта маннык туохта дириҥ ис хоһоонноох. Онтон буллаҕына эрэл. Эрэл буоллаҕына онтон киһи киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ эрэл баар буоллаҕына үлэ тахсыылаах диэн көрөбүт. Эрэллээх буоллаххына, сарсыҥҥы күҥҥэ, инникигэ дьыалаҥ түмүктээх буолар, бэрт кыахтаахтык үлэлиигин. Онтон итэҕэл буоллаҕына, олус эмиэ тос дириҥ. Хас биирдии эр киһи тыаҕа таҕыстаҕына булчут, бастаан сиэри-туому тутуһан, үрдүк айыыларга үҥэр, уотун аһатар, бэрээдэктээхтик сылдьар. Ол түмүгэр буоллаҕына оттон баай байанай бэрсэр буоллаҕа дии. Хас биирдии эр киһини. Үлэҕэ эмиэ оннук буолахтаан диэн биһи көрөбүт сөп. Онон төһө кыалларынан эйэлээхтик кэпсэтиэххэ, алтыһыахха уонна этиибитин уһурунаммыт салгыы хайдыахха. Махтал! Дьэ, итэҕэл сүбэтэ диэн тыл эттэ. Итэҕэл сүбэтэ диэн уһуруйан эбит. Эптэ, итэҕэл сүбэтэ. Ону кэпсэтиэхпит бүт Религия религия диэн буолуохтаах. Итэҕэл туга итэҕэл сүбэтэ диэн буолуохтаах. Омук туһугар киһи түмсээтэ. Вот итэҕэл диэн көрдөһөр. Омук баар буолту, хаҕа омугу баар буолар, омук батта. Итэҕэл баар буолар. Омук туһа батта дигинэ. Ол омук баар туһар булан отоятыннык кэстии барахтаах. Алараттан барахтаах. Нэһиликтэртэн. Нэһилиэк хайдыахтаах. Мин оны да Хаччыны хаччы. Бу билигин бюджекка 16 миллиард сокковай тыа хаачыстыбата булбатар бюджет улаатар. Ол 16 миллиард аҥаарын 8 миллиарды тугатан биэрэ Нэһилиэктэргэ бараллар 101 миллион. Нэһилиэккэ баайаҕа нэһилиэгэ бу китаас олорор. 101 миллион кэлэн халаайа кэлистаана хирек этэ. Хибэхимэтэ. Сразу баян киирэн барар. Нэһилиэк сразу баян киирэн барар. Бу хылаайы эчи үһэттэн маннык эн үһэйгин эн хаччылаҕын. Эн куһаҕан хаччылбакка диэн түҥэтэ олорбут систиэмэлэрэ. 30 сыл буолар, 30 сыл. 30 сыл сана туохтаан тыаҕа хайдыбата. Түстүбүт эрэ. Тыаҕа суда хайдыбата даҕаны хаҕа муҥа истэртэн бары билэбит. Хаҕа муҥа иһинэн хаҕа даҕаны хоох буолар. Хаҕа тыла хоох буолар, культура хоох буолар. Батта. Бары дүйнер диэпти. Ону буолан бастыгыта духовная культура, материальная культура диэн арахсар. Любой культура у нас всего культура буолар, культурада и материальный, материальный онно духовный өттүнэн арахсар буолар. Ону биһиэхэ духовный баар. Ырыа тойук, олоҥхо, оһуохай барыта баар. Ыһыахпыт инде. Онтон материальный культуратыгар баайгыт буолу киирэн кытта хам мүлтээн бар. Эппитим баана тиэригэр нэһиэккэ биир оҕо төрүүр сылга. 1 миллион кибит. 1 миллион буолла. Ханта 1 миллион буолла. Нэһиэккэ биир оҕо төрүүр. Эй, күлсүмэн манна. Идээн дела. Ол биир нэһилиэккэ, улахан нэһилиэккэ, нэһилиэккэ сылгы биир оҕо төрүүр буолан бу нэһилиэк 10 оҕо эстэр буолар. Бу хуох бу нэһилиэк. Оны öyle күлсэлэр доктор, учууталлар биир öyle. Юнасына балар. Кинилэр яко байдар, качын камасаахтар, оҕолор скула толорулар. Бу билигин буолар хатты. Оҕолор көрүҥү дейді. Оҕолор хати болар. Оскула қас оҕолор қас оҕо хаалар. Ол түн куйуох. О да хакамуга тыа ол суйдары бидде, тыа кайсын жактана бидде. Байдана тайтаганы бидде. Жит узундана ол оннаны бидде. Тыа хайнары бидде хакамуга бар болар. Onu bu простой был бахара Системное решение проблемы. Системное решение проблемы тыа кайсын ким бар бакалар. Бачаңыл ким бар бада. Не дедим? Onu da usta dahiliye oldu. Бу деген мана хеппен тала беди мөлөнү, отутчу мөлөнү, төрт мөлөнү эрекке берекай. Тохтону уяр. Бюджет уяр, спокойно. Ол 6 миллиардан тоқанала Минсельхозка. Тоқанала Минсельхозка әпті. Минсельхоз аяғына. Ол күнін тоқанала Минсельхоз. Куда ya? O birine ki var o 100 milyon tuttu. Odan tuttu da Bitti. Onunla kaçtım vardan Тыга келен төрт миллионнан, 1 миллионнан тикип бер бана. Тура бир. Не дедим. Kolay, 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 kolay. Devlet de onunla konuşuyor. Devlet kapak ne oldu tuttu de. Ол качы бәді бәді кен кен бар. Ге онда качы любой качы доңор. Эне ге бәді бәді тағсын баян кире бар. Он olur ода. Тыга хагалан уже ол сурашты, материальный культураны, тыга күлдә бу битте. Хагам хагам. Ол бу Владимир Семенович Петернин сүз бурана биле. Тойдакына халан көрүн билген. Мен кими да буруйдааппын, Путини да буруйдааппын, билети буласта бутын буруйдааппын. Бэйэтэ закон физики бара турар. Билген туох тиибитэй? Бу хасыллаға, 19 сыллаға тоқтады. О хүббе, хүббе аллаға тоқтасыда. Правительство распоряжение тахсыбыта. Опорные пункты диэн. Опорный пункт. Онно бары тохтар киирбиттэрэ. Бары улуустарбыт центрдары киирбиттэр. Аҕыйах улууска иккилии туох киирбитэ. Олорун Сангар, Кэбээйи деп курдуктарга. Именно бу опорный, оларды олана политика тоха барары, опорный пункттары сайыннары. Оларды дьону түмүү. Дьону укрупнение барар, дьону түмүү. Тойдакына государствога чэпчэки буолла. Элбэх киһини түмэн баран кинилэри көрөҕүн дуу или тарҕанан олоробут. Оны сирбит киэҥ. Оны билигин мастер-класс Якутс мастер-план диэбиттэр. Ону наар билигин өрө тутуу буолла. Де мастер-план 500 миллиард ыллыбыт, тугуллубут диэн. Ону бу хата ханан көрдөхөттөн бу хаханы эһэр суох. Бу хаханы бардын мастер-план оҥорон 500 миллиард берен Дьокуускай куоракка түмэбит диибит. Дьокуускай куоракка түмүллүбүт оҕо. Куорат оҕото саха оҕото буолар да. Буолбат буолла ди. Бу мен этэбин бу түөт үйэн түгэр. Бу казахтар кэлэн баран саханы тугуммуттар. Ааппытын былдьаабыттара. Аат суол диэн тугуй. Итэҕэлбитин былдьаабыттара. 1900 1696 воевода Арсеньев указ таһаарбыта. Бу бүтэһик восстание кэнниттэн 1691 сыллаахы восстание буолбута. Бу итэҕэл туһугар восстание буолбута. Хүлбөйүс Айыы Боотурун үнтү кырбаан таян өлөрбүттэрэ. Муннуларын быһан харахтан тэһэн өлөр өлөртөөбүттэр. Аны Кондуков кинилэр хурулла сылдьар. Ол тоҕон дикимыттар. Той дакына бу өйдөнөр булла. Биһиэни билген туохта диэбэппит. Бириэмэтэ оннук кэмэ оннук этэ. Бу улахан омук иһин биир кыра омук иһин биир сиир билэр. Закон физики. Ол иһин ол курдук билигин бу оннук же туох бара турар. Политика бара турар. Бу мастер план оҥорон, укрепление оҥорон. Онто билин көрөбүт даже тыаҕа олорор оҕолор бу билигин нучалы хаҥарар буоллар диэн. Ошо биһи тылбытын сүтэрдэхпинэ хайда буолабытый? Омук буолан бүтэр буоллахпыт. Ол иһин биһиги эрэ не мы первые, не мы последние. Ол иһин ол иһин бу итэҕэлбит биһигини түмэр уонна өйдөтөр туох барыта бу тылбытын сүтэрбэппитин бэйэбит оҕолорбутун иитиэхпитин наада. Ону хайдах сиэрдээх, туомнаах иитэбитий бу биһи ыһылла сылдьабыт итэҕэлэ суохпут диэн биһитини ити язычники диэн үөҕэллэр булар. Биһи язычниктар буолбатахпыт биһи. Ол иһин биһи итэҕэллээн олорбут бу итэҕэлбит тура бары кэпсэтиэххэйин, түмсүөххэйин. Онно ханаабытын түһэрбэппит мин туохпун этэбин. Кутталларбын этэбин. Иһин биир көрөрбүн этэбин, истэрбин этэбин, билэрбин этэбин. Онно һин биир биһи саха омуга һин биир өрө охсон тахсыахпыт һин биир. Оннук биһи бэйэбит айылҕалаах омукпут. Оннук быстыбатах, эстибэтэх омукпут. Бу маннык курдук. Мин Москваҕа постоянно этэбин. Мамонты там жили, мамонты вымерли, мы остались живы. Хаха киһитэ кэлэн. Оннук маннык боппуруоска түбэстэҕинэ тиийэн сүбэлэтэр сирдээх буолуохтаах. Тиийэн кэпсэтэн, ипсэтэн, сөптөөхтүк олоробут диэн күүс ылыахтаах. Ис күүс ылыахтаах. Ээ, маннык эбит диэн. Араас элбэх боппуруос элбэх Ону биһи бу Дьокуускайбыт хыантырыгар бу итэҕэллээхпит диибит даҕаны биир да үчүгэй итэҕэл диэбит суох. Отол бу Арчы дьиэтэ баар бу Михаил Чүгүлээх Филиппович туппут дьиэтэ. Онтуйтугар оттон ол итэҕэл дьиэтин курдук эмиэ буолар гына манна үҥкүүлүүбүт, иэхэйдиибит, чуохайдыыбыт, туох да культура бөҕө оттон. Итэҕэлбит смысла онно бүтэ аалар. Именно бу туох да түмпэт киһини норуоту. Итэҕэл эрэ түмэр хэптэ. Бу итэҕэл түлэ бары түмсэммит. Бары биир буоллахпына көмүскэнэрбитир да үчүгэй буолуох. Ол биир киһи тылын истиэхтэрэ буолар. Сүүс киһи тылын истиэхтэрэ буолар. Тыһыынча киһи, бүтүн норуот барыта туруннаҕына, бары итэҕэлгэ кэллэҕинэ. Дьонтон истиэхтэрэ буолар. Онно биһиги бэйэбит олохтоох миграцияны көтүтэн кэбистибит. Киин улуустартан, хоту улуустартан ыал ыалынан тыа сирэ эстиитин түмүгэр Туймаада хочотугар көһөн киирэн, үрдүк үөрэх дипломун өҥө илдьэн үлэ көрдөөн булбаккалар, кредиккэ, ипотекаҕа ыйанан хааланнар, ону төлүүр Төрүөхтэрин баҕараннарыттан үксүлэрэ убаахтаабатылар. Үчүгэй өттө быһыылаах. Оттон онтон ордубуттар ити субуонан ото быһалтык быһалыы эттэххэ хаччы өлөрө бардылар диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон хаалбыттарын буоллаҕына итэҕэлэ суох, кими да истибэт, Бас баттах ыччаттарбыт түүҥҥү Туймааданы кэрийэ мэник буолан хааллылар. Онно бараннар үтүрүллэллэр, манна кэлэннэр атаҕастаналлар. Бу кэнники быһыы-майгы буолбутун бары истэн олорбут буолан. Ол түмүгэр эдэр өттө ханааларын этээри философтарга ыйытаххатылаатылар. Ол түмүгэр өттөн кистэл буолбатах, элбэх ис тараптанна, ыстатыйа эппиэттэтиэхтэрин иһин баҕараллар. Бүтэһик киһини көрдөөннөр, отчуотторор туһанаары биһи үлэһит дьоннорбут силовой структура диэн. Ото түмүк оҥоро сатыыллар буоллаҕа дии. Ити тоҕо итинни этэбиний диэтэххэ, итэҕэлгэ иитиллибит киһи оннукка тиийбэт. Бу мээнэҕэ түсүбэппит доҕоттор. Бары ыаллаах-оруктаах, тугу эрэ гынаары, тугу эрэ торумнаһаары, уонна кырдьыгынан эттэххэ уһуйсаары түмсэбит. Үөрэнээри буолбатах. Аны киинэн туран бу бэйэбит хаҥа баалыкпытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Маннык үчүгэй сыл анаммытынан. Онон кэнники биһи илии тутуһан үчүгэйдик атаахтасыалары кэпсэтиэхпит диэн эрэнэбит. Биһиги этиэхпитин баҕарабыт Бастатан туран, сүбэ курдук этиэ этибит, бу иннинэ таххыбыт, бу иннинэ буолбут сүүһүнэ сыллар, көрсүһүүлэр, түмсүүлэр биир биричиинэттэн таххыбатылар. Биһиги иннибитинэ түмсэ аалыахтаахтар этэ бары. Биһиги оннукка төрөөбүт буолуохтаах этибит. Бэлэм дьиэлээх-уоттаах, тыллаах. Ону тоҕо эрэ бары былыр-былыргыттан түмсүбэттэр эбит. Биричиинэтэ биир: мин диигит, хас биирдиигит, миэнэ диигит. Ол иһин хаһан дьууккалары, хахалар биһиэнэ дэнэр буоллахпытына, оччоҕуна эрэ таххыахпыт. Мин түмсүүм оннук, эн түмсүүн оннук, миэнэ оннук, эйиэнэ оннук дии-дии тыһыынчаны аһыллар ааһыахтара өссө. Онтон өскөтүн бу биһиги биһиэнэ диир буоллахпытына, бу биһиэнэ. Мин эппиппин иһиттиит, аны эһи этэргитин истэбин диэн буолбатах. Эн эппиккин иһиттибит, аны мин этэрбин иһит. Дии-дии өтөөннө дьабыт тугу да гыммаппыт онно. Ол иһин туох баар мөкүбүтүн барытын туох баар үчүгэйбитин барытын биһиэнэ иэххэй мантан ыла. Хас биирдии киһи тылгытыгар биһиги дэнин. Тоҕо диэтэр бары үс куттаах сахаларгыт, сахалыы саҥарар тыллааххыт, биһиги дэниэхтээххит. Тоойоко үһүөҕүт, эн өбүгэлэрин, төрүттэрин кэннигэр бааллар. Кинилэри аахтахха биһиги, биһиги диигит, мин диэбэккин. Тоҕо диэтэр биһиги биирдэ бараатахха биир күн аннынан сылдьабыт, биир ый ыйыытынан хаамабыт. Ыйбыт бу өйдөр. Бу бу аҕалыы халандаарбыт биэс харахпыт үстүү ыйынан отуттуу күннээх 53 ыйбыт ыһыахтыыр күммүт. Барыта оннук баран иһэр. Төрүт былыр-былыргыттан баар ээ. Ону бэйэбит билиҥҥи бу муҥаайах, билиҥҥи бу туох диэн материальнай өйдөөх-санааҕа наһаа буккуллан хаалан ис дьиҥҥибитин, түн былыргыбытын ыһыктан испиппит. Онтон да хас биирдиибит мин диэбэккэҕит тылгыт этиэххит иннинэ биһиги дэнэр буллугут Онтон ыла барыта уларыйар. Туох барыта испитигэр баар. Эйэтэр, баҕарар, мечтайдыыр таҥараҕа дьиэтэ, түмсэр ураһаҕыт барыта искитигэр баар. Куккутугар. Хас биирдии саха сахатынан кэрэ. Кини туохха да тэҥнэммэт көҥүл. Көҥүл диэн тыл этиллэ илик бүгүн. Туохха хааччах суох. Аҕа аан дойдуну быыһыахтаах, аан дойду омугун бүтүннүү, куйаары бүтүннүү халайыахтаах. Ону бу манна түмсүбүт дьон сорохпут билэр. Кэлэр эйгэҕэ хайдах буоларын көрө оҥороҕут. Онон ыҥырыа этибит. Тус бэйэҕит этинэр буоллаххытына, эппиэтинэһи ылан туран аҥарарга үөрэниҥ. Мин диэн аҥарар киһи биһиги көрүүбүтүнэн муҥаайах киһи, ситэ илик киһи. Ол курдук кэпсэтэ турар киһиэхэ оннук өйдүүбүт, оннук ылынабыт. Или эйэни баҕарабыт, инники күүс ол эрэ, ил-эйэ сомоҕу. Махтал. Үтүө күнүнэн күндү ытык Таатта сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара мин Айыы кыыһа Айыына диэммин Алдантан сылдьабын. Куйаар күүһэ тэрээһин төрүттээччитэбин уонна салайааччытабын. Бу бүгүн үчүгэй байтык бары тус бэйэҕит санааҕытын эттигит. Бу хас биирдии наһаа үчүгэйдик бары сөптөөх хайысханнан баран иһэбит диэн бу үөрэ санаатым. Ол эрэн бу биир төрдүнү булбакка сылдьар эбиппит. Кистэлэҥ буолбатах, бу хас омук аан дойду үрдүнэн баар омуктар бары аан дойду дьоно бары билэрбит сэрэйэрбит курдук итэҕэл хайдах баҕар итэҕэл православие буоллун ислам буоллун католичество буоллун язычество да буоллун язычество хотя религияда киирсибэт ол эрэн. Ити төрдө барыта биир. Биһи биир итэҕэлгэ кэлиэхпитин баҕарар буоллахпытына, ити итэҕэл төрдүн сүнньүн тутуохха наада. Сөп? Ол курдук ити бу хас даҕаны бу тэҥҥэ алтыһар дьоннорбун кытары бу тэҥҥэ хаамсар дьоннорбун кытары араас омуктары кытары бу араас омуктар айдарыылаах дьоннорун кытары алтыһан доҕордоһон бу кинилэр көрүүлэрин тэҥнээн көрөн бэйэбит бу хас биирдии айдарыылаахтарбыт өтө көрүүлэрин тэҥнээн көрөн, тус бэйэм көрүүбүн кинилэри кытары тэҥнээн көрөн көрдөххө, бары биир төрдүн сүнньүн көрө сылдьар эбиппит. Ол эрэ сатаан сааһылаан таһаарбакка сылдьабыт. Ити курдук бу аан дойду аан бастаан тэриллэригэр Бу бары этэбит диэн, хас биирдии киһи бу биһи бары сахалар аар айыы сыдьааттара бу үрдүкү түүлээх үрүҥ аар тойоммут диибит, аар айыы таҥара диибит, айыыларбыт диибит, биһи бары кинилэр сыдьааннарабыт диибит диэн. Ол эрэн аан дойду дьоно бары кинилэр оҕолоро буолабыт. Бары биир сомоҕо, бары ким даҕаны сир анныгар төрөөбөтөҕө, ким даҕаны халлаан үрдүгэр төрөөбөтөҕө, аан дойду дьоно барыта орто туруу дойдуга төрөөбүтэ. Ол курдук бары иһин биир биир буолабыт. Һэм? Аха. Ити курдук буоллаҕына, бу хас биирдии киһи бэйэтинэн талбытынан бу дьон этиитинэн бу Библия, Коран, дьэ итинник кинигэлэринэн Псалом иин диэн элбэх киһи суруйуутунан тахсыбыт кинигэ буолнай. Ол кинигэ хантан сүрүннээн тахсыбытын ким да билбэт. Онтон бу биһи билигин эмиэ кистэлэҥ буолбатах. Аан дойду үрдүнэн пророчество курдук этэллэр диye. Этэргэ дылы, из маленького северного народа выйдет истинная вера. Ити сылдьар. Тоҕо бу манна биһи бүгүн бары бу мунньустан бараммыты биир да киһи итэҕэл төрдө туох буоларын интэриэһиргээн даҕаны ааттаан да көрбөтө. Итиннэ уола маннык диэн салайтаран эттэххэ, тоҕо бу биһиги аан дойду барыта бу именно северный маленький народ, тоҕо бу сахалар биһиги бэйэбит уникальностьпытын чувствуйдуубутуй? Хас биирдии, хас биирдии наставник, хас биирдии күүстээх киһи, хас биирдии научнай этэргэ бу исследователь, хас биирдии саха уникальный буоларын чувствуйдууруй? Биһиэхэ итэҕэл төрдө баар. Ол итэҕэл төрдө сиэр диэн буолар. Сиэр-туом буолбатах, сиэр-майгы диэн. Туһунан бу сиэр диэн тылы туох диэн тылбаастыылларый? Нууччалыы. Хоох. Ценности диэн буолар эбит. Аан бастакы бу итэҕэллэр тахсаллар. Бу мин эмиэ кинигэлэри барытын үөрэтэн көрбүтүм. Итэҕэл кинигэлэрин барытын үөрэппитим. Хас омук киэнин барытын. Барыта биир отсылкалаахтар. Ол эрэ киһи илиитинэн суруллубута биллэр. Барыта каждый народ бу биһигин били бу үчүгэйдик Эдуард этте диye. Ким эрэ бу мин түмсүүм, мин түмсүүм, мин, мин, мин дии олорду ол же курдук народтар бары мин кинигэбит, биһи итэҕэлбит, биһиэнэ барыта сөптөөх, биһиэнэ барыта сөптөөх диэн. Биһи оннук же буолан эмиэ туспа бараатаатыбыт. Онтон биһи арый өйдөөх буоламмыт. Итэҕэли төрдүттэн сөргүтэн таһаарыаххайын диибит. Именно сиэр. Сиэр диэн ценности. Именно ценности проживания на земле диэн бастакы итэҕэл суруйуута сиэр диэн буолар. Аха. Ити сиэрбит буоллаҕына бу биһиги этэргэ дылы бу хайдах олоҥхону олоҥхону постановкалыырбыт ити барыта үгэстэр. Бу этэргэ алгыс түһэриитэ, ыһыах хайдах ыытылар ити барыта сиэр-туом быһыытынан барар. Сиэр диэн ценности. Именно бу ис-иһиттэн ытыктаан биһи туох бар бу ытыха сүрдээх улахан суолталаах тыл буолар һэ сиэр диэн ценности. Онтон туом диэн это именно порядок действий. Онтон ити икки тыл холбостоҕуна уже обряд буолан таххар. Ытыктабыллаах сөпкө оҥорон сөптөөхтүк күн диэки хайыһан сөптөөхтүк айыылартан иччилэртэн көрдөһөн ааттаһан Онтон бу сиэр-майгы. Сиэр-майгы диэн бу биһиги характер диэн өйдүүбүт да. Уонна дьэ оҕолорбутун кыыһыра-кыыһыра бэйэ-бэйэбитэ сиэрдээх буолуҥ диэбит, уонна сиэр суолтатын өйдөөбөккө туран. Сиэр суолтата хайдаҕай бу холобура эр киһи уонна эр киһи уонна дьахтар сыһыаныгар. Биһи чүөчэлэр кистэлэҥэ оһох. Дьэһэлэр үрдүлэригэр бары таккаһатыыбыт. Кистэлэҥ буолбатах. Үрдээх өйдөөхтөрбүтүн дакаастаһатыыбыт. Онтон эр дьоннор ол же курдук биһи бары биир киһи кэтэн олоробут. Сиэр-хуох именно ытыктабыл, убаастабыл бэйэ-бэйэҕэ. Уонна дьэ оҕолорбутун кэнэҕэски ыччаттарбыт ситэ бу сөпкө хайдыбаттар, бу кэнэҕэски ыччаттарбыт биһиэнэ обреченный, дьоннук маннык диэн эҥин арааһынайдаан бары ытыыбыт-соҕуубут. Ол курдук бу бары түмсэн турар биин түмүккэ кэлэммит именно итэҕэли төрдүттэн сөргүтэн таһаарар саха норуота тус биһи тустаахпыт. Бу хайда эрэ мин олох өйдөөбөппүн бу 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 тэрис киэнэ эрэ ордук эбэтэр Кондаков киэнэ үчүгэйин дииллэрин тон барыта биир сүмэһиннээхтэр, барыта биир сахалыы тыыҥҥа иитэллэр. Онон эйэ дэмнээхтик үлэлээн-хамсаан киһи хайдах баҕарар барар буолла. Биһи балаҕаммытыгар бастаан сылдьаллар. Араас итэҕэллээхтэр бары кэлэллэр. Дьоннору көрүһүннэрибит манна кырдьыбыт дьоннор бары бааргыт. Ол гынан баран ол онно туох да мөккүөр тахсыбат биһиспитигэр онно эмиэ ити эппитим курдук уурунуу хуруктар, аар айыылар, айыы үөрэҕэ ити барыта түмсэми бииргэ үлэлии олоробут. Бэйэ-бэйэбитин маннык солбуйсан биэрэбит. Онон мин санаабар бу сүрүннүүр мунньах бу үөрэҕэ эрэ киниэнэ эрэ ордук эбит, ону тутуһан бараммыт барабыт диэн буолбакка, бары итэҕэл оттон бииргэ түмэр халаа буолан туох тахсыан эбит. Бытта туох диэххэ эбит түмэр күүс наада эбит. Итэҕэл диэн Хас биирдии киһиэхэ биһиэхэ испитигэр баар. Мин үйэм тухары ол курдук санаан кэллим. Эн бэйэҥ хайдах даҕаны итэҕэйэн, айылҕаҕа сүгүрүйэн, уокка, байанайга байанайы аһатан, иччилэри, сир-дойду иччилэрин аһатан сылдьар буоллаххына, ол буолар этэ. Мин санаабар итэҕэл. Уонна дьэ биирэ этэбин, түмсүн. Бу олорон иһиттэххэ кырдьык курдук хайыска элбэх эбит. Араас хайысхалар бааллар эбит. Ити хайысхалары түмэн бары биир түмсүү буолаҥҥыт саха норуотугар таккын кытаатан үлэлээн диэн алгыспыт этэ. Махтал. Аар айыыбыт диэн бу аан дойдуну бүтүннүүтүн бу нууччалыы эттэххэ галактиканы көрөн олорор айыы буолла дии. Аар айыы онтон үрүҥ айыыбыт диэн бу күн Кини ийэ сирбитин көрөн олорор һэ. Аха, антон ийэ сиргэ буоллар кини тугу көрөрүй айылҕаны. Айылҕа диэн буоллар бу биһи бары дьоннор уонна айылҕа. Ити кинилэр дьиктилэр. Сөп. Мин айылҕа оҕото буолбатахпын. Мин айылҕа сорҕото диэммин. Айылҕа бу мин. Бу үүнэн турар от барыта биһиги. Бу уу Бу сып-сылаас ып-ыраас уу бу мин. Мин уу сорҕото буолабын. Бу тыа, бу тыаҕа үүнэн турар мастар, бу мин сороҕум буолар. Мин үүнээйибин, айылҕаны кытта тэбис-тэҥҥэ үүнэбин. Бу хонуу, бу хонууга баар от-мас, үөннэр бу барыта мин киһи айылҕа сорҕото диэн этэллэр сөп. Хайа, бу хайа тугу кэпсиирин, тугу тыынарын барытын киһи билэр эбит. Өскөтүн биһи ыраас буоллахпына, киттийбэтэхпитинэ, айылҕанан олордохпутуна, биһи бары айылҕа сорҕото буолабыт. Бу хаар, бу кумах, Кинилэр тугу кэпсииллэрин биһи истиэхпитин сөп, кинилэр тугунан тыыналларын, хайдах ньэгири хамсаталларын киһи барыта билэр. Ол иһин бу урукку өбүгэлэрбит сулустарынан көрөн сирдэтинэллэр дии. Ханнык сулус умайдаҕына тымныы кэлэрин, ханнык сулус умайдаҕына таххан кэллэҕинэ сылаас буоларын, ити тымныы оҕуспутун эмиэ сулустарынан ыйдаран айбыттар дьикиннэр бэйэлэрэ астрологтар буолаа дии. Урукку биһи өбүгэлэрбит Бу айылҕа хайдах уларыйарын көрөннөр кинилэр сирдэтинэн, билгэлэнэн, бэйэлэрэ оннук эрдэттэн олохторун оҥостон олорбут дьоннор эбит. Кинилэр этэллэр, оҕолорбутун айылҕа тыыныгар төттөрү киллэрин диэн. Ханна бааллар оҕолорбут тоҕо күлбэттэрий дииллэр. Биһи айылҕаттан оҕолорбутун тэйитэн биспиппит. Оҕолорбут бу кып-кыра Уһуйааҥҥа, оскуолаҕа төрдүн түгэҕин айылҕаҕа төттөрү дьин дииллэр. Ол аата айылҕаттан таһаарын. Биһи тылбыт, сахабыт тыла айылҕаҕа сытар. Биһиги бэйэ-бэйэбитин ытыктыырбыт, туох баар билиибит, сахалар билиибит барыта айылҕаҕа баар. Биһиги айылҕа сорҕото буолабыт. Тоҕо муннугут эһи тэйэн хааллыгыт, туспа баран хааллыгыт диэн. Өйдөөтүгүт? Хатаан тириттим дэппиттэрэ. Аха. Мантан ыла биһи айылҕа сорҕото буолабыт диибит уонна этэллэр. Айылҕа суох буоллаҕына киһи суох буолар. Бу оҕолор улааталларыгар кинилэр айылҕаны көрө-истэ сылдьаллар, айылҕалыын кэпсэтэ сылдьаллар, айылҕаны үүннэрэр дьон буолаллар. Төһөнөн айылҕа кыччыыр, киһи кыччыыр. Ону бу саха дьоно бу маны төрүттээн, төрдүттэн оҥорон таһаарыахтаахпыт. Саха оҕолорбутун билигин оннук тирэх, түгэх уураммыт туох дииллэрий түгэҕиттэн төрдүттэн кыра оҕолорбутун иитэн таһаараммыт биһи айылҕаҕа улахан проблема үөскээри турар кинилэр инник дииллэр кыһалҕа ол ону хайаан диэн ону илдьиттииллэр Чечен буотахпын. Тас дьүһүн быһаарбат. Киһи ис кута быһаар. Киһи кута хахабылла эн баҕар ньиэгир да буол. Мен санаабар оннук. Мин манна этэрим баҕарбытым диэн мааманы биир убай үчүгэй ахтан ааспыта хир туох төрүт ааттара ааттаныахтарын наада диэн. Итиннэ мин тоҕо диэн. Хаан эрэ бу Андрей Иванович ити бобуруо көтөҕө сылдьыбыта 98 сыллаах этэ. Ити Хаҥалас киин иһирэ дьиҥ аата эргиллэригэр диэн. Эргис диэн аат. Тоҕо диэ, ити маарын эмиэ ити Афанасий Николаевич Афанасий Николаевич ахтыбытын курдук ити өрө туруу итэҕэл туох туга буолла дии утарсааһына туга онно билэрбит курдук хомойбуппутун да иһин биһи итэҕэлбит биһи дьоммут хотторбуттара диэххэ буоллаа дии. Хотторуу бэлиэтэ буоллаа дии. Ол түмүгэр ити Покров диэн ааттанан турар. Ол эбэтэр биһи итэҕэлбит покрыто, бүрүллэн турар билигин. Ол иһин бу итэҕэлбит ол иһин баччааҥҥа дылы ити кыайан тэнийбэккэ, туохтаабакка мин холобура иннэ диэн санаалаах. Кистэнэн турар. Ол иһин бу биһи бары итэҕэлбит туһугар хамсанар, хайыыр, үллэһэр дьон быһыытынан инники үлэбит өссө чэпчиирин чэпчиирин туһугар мин маннык этиэхпин баҕарабын. Ити Хаҥалас төрүт аата эргиллиэн наада. Эргис аат төттөрү эргиллэн кэлиэн наада. Итиннэ бу Андрей Хавич истэн турар бу Владимир Семенович бары истэллэрэ ити правительствоем баар дьоннорго ити туһаайан этиэм этэ итини бу ыйытыыга уже уже кэмэ кэллэ дии саныыбын уже таһымҥа таһааран итини уже көрүөххэ наада диэн итинник баҕа санаалаахпын ол иһин манна кэлбит эбиппин диэн бу билигин бу толкуйдуу турабын Итэҕэл киһи иһигэр баар диэн дии. Киһи иһигэр баар диэн. Бу биһи сахалар айылҕа оҕолоробут диэн ааттанабыт. То бүгүн эттилэр айылҕа оҕолоро буотахпыт биһи айылҕа сорҕотобут диэн. Ол иһин өрүспүт киттийдэҕинэ бары сүрэхпит ыалдьар. Ол иһин биһиги сирбитин, уоппутун ким эрэ кэлэн хаһаары гыннаҕына, хайдах эрэ буолан ылабыт. Итинтикэ ити айылҕабытын тута сылдьарбыт түмүгэ буолар. Онтон бу испитигэр баар итэҕэлбитин хайдах уһугуннарабыт, уһуктубут киһи диэн тугуй бу диэн. Бүгүҥҥү күннээххэ уһукта сатыыр, уһуктан эрэбин диир дьоннор элбэхтэр. Бу билиҥҥи кэм бэйэтин биир сүрүн суола буолар. Биһиэхэ бу билигин бу күммүт ситимин иһигэр буола турар уларыйыылар бу биһиги планетабытыгар баар оттон научнай институттар үөрэтэр показателлэрэ бааллар дии. Сир вибрацията үрдүү турар диэн. Биһи сирбит тыынарыгар сөп түбэһиэхпитин баҕарар буолахпытына уһугуннахпытына киһи хара буолабыт. Онно саамай сүрүнэ биһиги оҕолорбут хибилигин хайы үйэҕэ уһуктубут тыыннаах оҕолор төрүүр кэмнэрэ. Бу 2000 сылтан хаҕалаан төрөөбүт оҕолор бу билиҥҥи көлүөнэ эдэр ыччаппыт бу уһуктубут тыыннаах оҕолор. Ол гынан баран биһиги кинилэри иитэбит. Биһиги кинилэри хааччахтыыбыт, биһи кинилэргэ бэйэбит өйбүтүн-санаабытын биһи угабыт, төрөппүттэр. Ол аата биһиги бу инники оҕолор кэскилбит, биһиги ыччаппыт кэскиллээх буолуон баҕарар буоллахпытына, биһиги кинилэри хааччахтаабакка, биһиги кинилэри көтүтэр кыахха киллэриэхпитин наада. Ол көтүтэр кыаҕы төрөппүт бэйэтэ уһугуннаҕына, бэйэтин билиннэҕинэ, оччотугар тахсар. Уһуктуу диэн тугуй? Бу хас биирдии киһи уһуктуута бу бүгүн эдэр киһи эттэ дии уһуктуу, уһуктуу, уһуктуу. Хас да киһиттэн иһиттим итинник тылы. Бэйэни билинии, ылыныы, баарбын булуу, ис тыыммын булуу бу уһуктуу диэн буолар. Онно туох даҕаны мистика суох. Хантан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах. Малдьаҕар уолабын диэтэ. Бу кини киинэ, бу кини төрдө. Хас биирдии бэйэбит бары төрдүлээхпит, бары өбүгэлээхпит. Өбүгэ диэн өйдөбүл бүгүн араастык көрүллэр. Ол гынан баран бэйэ-бэйэҕитин көрүҥ эрэ тыыс да бары араас өҥнөөх, харахтаах сахалар мустан ахан олоробут. Көрөҕүт бытта? Аха. Онно бары сахаларбыт. Тоҕо, тоҕо бу маннык үөскүүрүй? Биһиги саха омук быһыытынан бу бүгүҥҥү турукпут, бу хотугу дойдубут, хотугу сирбит урут-уруккаттан биһиэнэ оттон бу политическай ссылка, уопсайынан ссылка дойдута. Билэбит оттон история быһыытынан. Бу биһиэхэ бу мин мин төрдүлэрбэр бааллар, эһиги төрдүлэргитигэр бааллар. Ол барыта биһиги өбүгэлэрбит. Ол өбүгэлэрбитин ылыныах тустаахпыт. Мин оттон сахатын эрэ талабын диэн буолбатах. Чистай сахабын диир дьоннор бааллар. Чистай саха диэн сох. Дьиҥ саха диэн бу тыынын ылбыт, бу сиргэ үөскээбит, төрөөбүт, бу мантан үүттэнэн, тэһииннэнэн тахсыбыт дьоннор бу сирбит, сахабыт сирэ биһигини омук оҥорор. Онно бу уһуктуу биир сүрүн хайысхатынан биһиги холобура оскуола оҕолоругар тириэрдэрбитигэр, иитэрбитигэр, детсад оҕолорун иитэрбитигэр өбүгэни ылыныы, өбүгэни билинии, өбүгэҕэ сүгүрүйүү хайысхатын ол ону аҥардас киллэрдэхпитинэ биһиги улаханы кыайыахпыт. Итэҕэлбит төрдө онно сытар. Ол аата хайдах мин бу ийэлээхпин, аҕалаахпын, ийэлээх аҕабар дьэ бу миигин төрөтөн иитэн таһаарбытыгар барҕа махтал диэн тас тылбытын этэрбитин сатыыбыт батта. Ол гынан баран үгүс киһи ийэтин аҕатын билбэтэ эмиэ баар. Дьэ онно күүстээх үлэ турар. Мин аҕабын билбэппин, хаһан да көрбөтөҕүм дииллэр. Буоллун. Аҕалаах буолаҥҥын бу манна сылдьаҕын. Аха, Эбэлэрбит, эһэлэрбит, кинилэр бу биһи кэннибитигэр сэттэ көлүөнэн ааҕан көрдөххө араастаан ааҕаллар эбит. Биэс да көлүөнэ дьиэлэр, сэттэ да дьиэлэр. 127 киһи сырата бу бары кэлэн олоробут. Чыпчаап дэһэбит. Кинилэр ханна эрэ мастарын ситэ киллэрбэккэ, бултуу сылдьан ханна эрэ туохха эрэ түбэһэн, оһолго-моһолго баран, суту кыайан туораабакка, оннукка суох буолан хаалбыттара эбитэ, ол биһи манна суох буолабыт. Ол кэлбит биһиги сыдьааннара буоларбыт быһыытынан, сүрдээх тыйыс айылҕалаах сиргэ олоробут дии. Инньэ гынан биһиги кинилэр туох баар кыахтарын, күүстэрин барытын сүмэтин, боростуой үүт судураан курдук буолбатах, бу кытаанах, хойуу хаан. Ол наследиетын, ол онтубутун барытын илдьэ сылдьабыт. Уонна онтукайбытын убаастыах тустаахпыт. Сиэрдээх, сиэрдээх быһыы диэн ол аата киһи сиэрэ, киһи олоҕун сиэрэ, олоҕун сыаннаһа буолар. Ол аата биһиги бу сахалар буоларбыт быһыытынан омукпут диэн ааттанар буоллахпытына улуутумсуйбакка поляк була поляк, чечен була чечен, эбэҥки эбэҥкинэн, уйгур уйгурунан ол барыта тыыста барыта бу биһиги өбүгэлэрбит. Ол онтон тахсыбыт омукпут биһиги. Онтукайбытын билиннэхпитинэ уонна онтубутун оҕолорбутугар тириэттэхпитинэ, дьэ бу улахан дьыала буолар. Барҕа махтал. Бэйэм кэтээн көрөрбүнэн былаана бу мин куйаар күүһэ тэрээһини кытары тэҥҥэ үллэһэн хамсаан эрэбин. Бу манна көрөрбүнэн буоллаҕына мин сиэр диэн бу итэҕэл төрдө буолар эбит диэн чопчу бэйэбинэн аһардаммын өйдөөтүм. Биһиги итэҕэлгэ дьону аҕалыахтаахпыт. Бастатан туран, бу хас биирдии манна кэлбит киһи норуот туһугар үлэлэһиэхтээх киһи үрдүкү айыылартан ананан кэлбит дьонноргут. Ол иһин биһиги билигин дьоммут уһуктарыгар көмө-ньыма буолуохтаахпыт. Бу тэрээһиннэр бааллар. Тоҕо биһи итэҕэлгэ бу күүттүбүт-күүттүбүт диэбиттии ити кэм диэн баар. Кэм кэлэрин кэтэһии. Бары билэбит кэм кэлэрин дии. Ол иһин була ити элбэх баа түмсүүлэр сылдьыбыттара. Олох үчүгэй элбэх үлэлэри ыыттылар. Отой бу Владимир Семенович эппитин курдук, духуобунас өрө таххарыгар ити үлэлэр бардылар. Онтон билигин ити барыта түмүллэн, биир сүрүҥҥэ киириэхтээх, биир өйдөбүлгэ кэлиэхтээх. Уонна бары, хас биирдии түмсүү, бары дьоҕурдаах, талааннаах дьоннор. Ол иһин биһи бэйэ-бэйэбитин кини сыыһа этэр, мин сөбө этэбин диэбэккэбит эрэ барытын холбоон үөһэ күүһү таһаарыахтаахпыт. Владимир Семенович сөпкө эттэ. Материальнай токкуйдуохайын диэн. Холобура, сир ийэттэн тирэхтэнэн, үөһээ аҕа халлаантан алгыстанан сылдьар буоллахпыт дии. Ол иһин материальнайбытын биһиги умнуо суохтаахпыт. Ол иһин сөпкө үөрэхтэри ыытыахтаахпыт дьоҥҥо материальнайгытыттан иҥнэ сылдьаҕыт диэбэккэ эрэ сиртэн тирэхтээх, үөһэттэн алгыстаах буолуохтааххыт диэн. Ол иһин буоллаҕына ити итини барытын ылынан тугу этэбиний ити аата? Ити аата буоллаҕына ол аата ити культуралар бэйэлэрэ түмсэннэр дьэ итиннэ программа оҥостоннор үлэ барыахтаах. Айдарыылаах айылҕалаах дьоннор бары бииргэ түмсэммит сиэр быһыытынан бэйэбэ одобутун тарданаммыт биһини ким таһаарарый? Норуот таһаарар. Норуот итэҕэйэн биһигини истэр, ити сылдьар. Сиэр, сиэр быһыытынан киһи бу орто дойдуга туохха ананан кэлбитин билии сиэртэн тахсар. Сиэр, итэҕэл төрдө сиэргэ сытар. Өссө уонна була туох диэн этээрибин ити ытык сирдэргэ ытык сирдэрбитин билигин барытын үчүгэйдик тутан сааһылаан, көрөн-истэн, холобура ити оройуоттар, дэриэбинэлэр барыта итини били маннык туох хайыахха наада государственный таһымҥа таһааран барыларын туохтаах били бу ытык сирдэргэ ким да тугун хайаабатыгы бу достояние народное достояние буолар курдук итэҕэлбит күүһэ туохха сытар биһиэнэ этэбит дии сахалар сахалартан тахсыахтаах бу барыта аан дойдуну иилиэр тиийиэхтээх диибит дии биһиги итэҕэлбит күүһэ сирбитигэр сылдьар биһиги сирбит планета тэбэр сүрэҕэ саамай аптаах саамай бу барытын тутан турар сир ол иһин биһиги бастатан туран сирбитин-уоппутун харыстыыры биһиэхэ айбыт аар тойон төрүт аҕа хоту дойдуга тымныы сиргэ итэҕэл төрдүн биэрбит эбит. Биһиги бастатан туран ол онно эбээһинэстээхпит. Ол иһин биһиги бэйэ-бэйэбитин ордугургаспакка, күүһүргэспэккэ, бэйэ-бэйэбитин хатыйса сатаабакка, истэргэ үөрэниэхтээхпит. Биһиги истэри сатаабаппыт. Истибэппит. Дьиэ кэргэммититтэн да көрүҥ, бэйэ-бэйэбитин истиспэппит, кэргэнниилэр, оҕолорбутун эмиэ истибэппит. Истэ үөрэниэхэйиҥ, бэйэ-бэйэни убаастыы үөрэниэхэйиҥ. Оччоҕуна биһиги сиэр өттүнэн бардахпытына, биһиги хас биирдии киһи сайдыытыттан үөрүөхпүт, хас биирдии киһибит ону-маны оҥорон таһаардаҕына биһиги киэн туттуохпут. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бэйэбитин таптыыр эрэ буоллахпытына, атын киһини мин бэйэбин таптыырым курдук таптыыбын. Эрэл, итэҕэл, таптал Таатта сириттэн итэҕэл өрө күөрэйэн тахсаргар алгыс тылбын анаатаҕым буолуохтун. Thank